keset tavapäraseid ja igapäevaseid toimetusi tulevad alati nii head taipamised, sest et kui sa oled neutraalsuses ja sul on endast välja puhastatud igasugune vastupanu kõikvõimalike tavaliste ja tüütute tegevuste suhtes. Ja sa oled nagu mina ja kasutad sellistes olukordades teinekord ka layereid. Ehk siis su füüsiline keha teeb midagi igapäevast ja tavapärast, siis sina teadvusena saad olla kas lihtsalt puhtas neutraalsuses ja avatuses ja puhtas avardunud seisundis või siis sa teadvusena vaatad ja naudid pilti ja võnget mõnest oma unistusest või seisundist ja olekust, mis paneb sind särama ja võnkuma. Ja kui ma parasjagu tegin õhtusööki, siis ma olin hoopis teises kohas teadvuse pildis ja nautisin seda võnget ja sellest koorus välja üks teadmine või taipamine, mis hästi sügavale minu sisse maandus ja mida ma tahtsin kohe ka sinuga jagada, sest mul lihtsalt oli siuke impulss ja mul ei olegi vaja mitte midagi rohkem selgitada ega põhjendada ega tõestada ega õigustada, sest et ma tahtsin seda teha ja ma järgin seda tunnet enda sees igapäevaselt järjest enam, sest et see oligi see mõte, mida ma tahtsin sulle edasi anda, et kui sul tuleb teadmine, et selle tegemine, mis sul endast praegu ilmutas, et kui selle tegemine tundub käesoleval hetkel kõige õigem tegevus, siis tee seda kohe. Ja mu hea sõbranna, kellega ma paar päeva tagasi kokku sain, jagas mulle veel omalt poolt ühte huvitavat mõtet selle sama asja kohta, et kui sa tunned enda sees vastupanu või kui sinu kallis egomeel käivitub selle peale, et loetleb sulle üles vähemalt 5 erinevat õigustust või põhjendust, miks sa seda ei peaks tegema, siis tee seda kohe päris kindlasti, sest et sina teadvusena juhid seda kehastust siin ja sinu kallis meel ja sinu kallis keha on need, kes alluvad sulle teadvusena, mitte vastupidi. Et kinnista seda teadmist enda sees üha enam ja enam ja kui sinult teadvusena tuleb mingisugune eksprompt mõte, millel puudub igasugune selgitus ja puudub igasugune tagataust, siis sa oled kõige õigemas kohas. Ja me võime siit edasi minna selle sama mõttega, et sa ei tee mitte kunagi mitte midagi valesti. Ja isegi kui sa seda mõtet parasjagu või seda impulssi parasjagu ei jälgi ja lased ka mõistusele ennast välja rääkida. Aga kui see tuleb sulle ühel täiesti suvalisel hetkel uuesti meelde, siis see on impulss, mis tuleb sinu teadvusest. Tegemist ei ole sinu mõtte ja sinu loogika ja sinu analüütilise meele poolt nagu põhjendatuks räägitud sündmusega,
või, või mõne käsklusega. et see on see, mis tuleb sinu kõrgemalt minalt, sinult endalt teadusena. ja imeline, kui sa oskad seda jälgida. ja absoluutselt imeline, kui sa seda antud hetkel ei kuula. see tuleb sulle tagasi. sa ei saa mitte midagi valesti teha. sa ei saa mitte ühestki sulle vajalikust sõnumist lihtsalt mööda minna ja seda märkamata jätta. sa võiksid üleüldse ära unustada enda sees sellise uskumuse või teadmise, et sa teed midagi valesti. sa oled selle võib-olla lapsepõlves endaga kaasa võtnud kui hinnangu enda isiksuse suunas. aga sina teadvusena ei tee mitte kunagi mitte midagi valesti. ja kui sinu ees on 2 erinevat valikut ja sa valid nendest ühe, siis kui sa kuulad oma mõistuse lugu selle koha peal, siis ta kindlasti hakkab sul analüüsima, et ei tea, kas ma tegin ikka õige valiku ja õige otsuse, aga mis siis oleks saanud, kui ma oleks valinud selle teise asja. ma võin sind selle koha peal täiesti raudkindlalt rahustada, et sa tegid ainuõige valiku ja tegelikkuses sul ei olnudki valikut. Illusioon vabast tahtest ja valikutest on väga suur illusioon, mida me enda sees kaasas kanname. tegelikkuses sa tegid ainsa võimaliku saadaoleva valiku. sest et kui sa oleksid valinud teisiti, siis ka see oleks olnud ainus saadaolev valik. praegusel hetkel tegid sa selle valiku ja see oli ainuõige valik ja otsus ja suund, kuhu liikuda. nii et usalda ennast, usalda seda, mida sa enda sees teadusest või enda kõrgemalt minalt kuuled. usalda, et sa kuulsid seda, usalda, et sa liigud selle suunas ja usalda, et sa teed otsuseid ja valikuid ja liigud kuhugi. see on see mäng, mida me oleme tulnud mängima. liikumine, valimine, otsustamine, enda positsiooni muutmine ja siis selles kohas enda äratundmine ja siis uuesti liikumine, otsustamine, valimine. see ongi see, milleks sa oled tulnud siia. sa ei ole tulnud siia istuma ja ühe koha peale ennast paigale panema ja ütlema, et nii, ma nüüd olen kohale jõudnud. või et mul on nüüd see ainus üks elu eesmärk, mille mulle ütles minu selgeltnägija, kelle juures ma käisin, see on minu elu eesmärk ja kui ma selleni jõuan, siis ma olen jõudnud kuhugi pärale. ja see on üks see vahesammudest, kuhu sa praegusel hetkel võib-olla oled jõudnud pärale. aga kui sa teed ennast avaramaks ja raputad ennast maha selle uskumuse, et meil on siin elus ainult üks ainus tee ja üks ainus sihtmärk, kuhu me peaksime jõudma. kui sa selle endalt maha raputad, siis sa avastad, et sul on nii palju erinevaid vahepeatusi, kuhu sa tahad veel jõuda ja mida sa tahad veel kogeda ja proovida ja nautida ja mille üle rõõmu tunda. ja sul on täielik õigus liikuda, valida, otsustada, ringi otsustada, uuesti valida, ka tagasi minna, kui sa tahad tagasi minna. no see ei ole tagasikäik, see on lihtsalt sellesama või sellele sarnase võnke veel kord enda omaks tegemine ja veel kord ja veel kord. aga sa liigud siit ja see liikumine ei ole ainult üks pikk joru ülespoole, et mina siin elus liigun ainult järjest kõrgemate sageduste suunas. ei, sa liigud niimoodi. sa oled osake selles lõpmatuses
kõikvõimalikkuses. Ja see tee, mis on sulle määratud, seda sina inimtasandilt ei näe. Sina teadvusena tead seda. Ja kui sa oled puhas teadvus, siis see tundub täiesti loomulik valida ja ringi valida ja otsustada ja kogeda ja nautida. Ja sellel ei ole mitte mingit loogikat. Sinu analüütiline meel võib täiesti rahulikult nüüd puhkama minna, sest et nüüd sina teadvusena naudid seda liikumist täiesti ebaloogilist teed pidi ja kõige kaootilisemalt, mida sa suudad ette kujutada, sest et sina osakesena, selle suure kõikvõimalikkusena oled tulnud just nii ja just sel viisil seda kehastust kogema. Nii et naudi seda rõõmu selles kaoses liikumises. Naudi!